Sebentar. Mbak Yuli lagi ngitung total belanjaannya dulu. Kayaknya gede nih untungnya. Jadi udah inget belum? Kemarin sisa uang belanjanya berapa? Ya belum, Babab masih lupa. Eh, diinget-inget lah, Bab. Ini juga Babab lagi nginget-nginget. Bibunya jangan ngajak ngobrol terus. Babab kalau mikir, kalau nginget-nginget itu harus konsentrasi, harus fokus. Kalau Bibu ngajak ngobrol terus, yang ada Babab nggak inget. Nah! Halo? Bob, Iya, tadi gua nganterin Amanda, ketemu temen lu. Temen lu kagak sendirian, berdua sama Amanda. bukan berdua sama Amanda. Temen lu sama temennya laki-laki. Gue juga belum pernah lihat laki-lakinya. Jadi bertiga. Iya, bertiga. Astagfirullahaladzim. Bo, buruan, Bo, nasi uduk dua biasa. Tumben amat sih Bang Pandu buru-buru bener. Ini mau pergi. Mau pergi kemana? Masih pagi-pagi begini. Tahu dia kagak ngomong. Mau ketemu sama calon ya? Kok bisa nggak wawancaranya minggu depan aja? Kemarin beli ayam satu ekor harganya berapa, Bab? Berapa ya? Ayam satu ekor yang utuh, yang di... Aduh, lupa. Ah, terus kalau kotak nasinya berapa? Kotak nasi. Aduh, lupa juga. Sendok plastik, saus sama tepung, lupa juga. Iya. Si Babab, makanya biasain kalau belanja itu minta bon, Bab. Jadi nggak kayak gini. Lagian, biasanya juga nggak apa-apa tuh. Kalau belanja nggak pakai bon-bonan segala. Halo Mbak Yuli. Po Edah, ingat nggak Po, kemarin tuh beli ayam satu ekor berapa ya? Aduh, berapa ya? Kayaknya 50.000 deh Mbak. Ih, jangan kayaknya dong, Po. Soalnya saya lagi ngitung nih, total belanja pesanan ayam kemarin tuh berapa. Bentar, bentar. Iya dah, bener dah. 50.000 Mbak. Bener nih, Po, 50.000. Iya bener. Seingat saya mah segitu. Kalau kotak nasi berapa ya, Po? Waduh, berapa ya? Saya kagak ngeh, Mbak. Kalau sendok plastik? Itu dia, Mbak. Kemarin nih ya, penjualnya itu langsung ngasih totalannya. Kagak dirinciin satu-satu tuh harganya. Jadi saya kagak tahu. Pok, bisa nggak teleponnya bulan depan aja? Iya. Maaf, Bang Pandu. Mbak Yuli, maaf nih, Mbak. Saya lagi ngelayanin pembeli. Ya, terus gimana dong? Gini aja, Mbak. Kemarin nih ya, Mbak Yuli waktu Kang Tisna ke pasar itu ngebawain duitnya berapa. Terus pas pulang, sisanya berapa. Ntar kan ketahuan tuh total belanjanya berapa. Oh iya bener juga. Ya udah makasih ya, Po. Iya sama-sama. Maaf ya Bang Pandu. Emang Bang Bowo kemana sih? Ada no di dalam. Gimana? Pas foto keluarga nanti, rambut bapak mendingan dikuncir apa digerai? Digerai lebih keren sih, Pak. Tapi ibu lu pasti pengennya bapak dikuncir. Ya dikuncir lebih rapi juga sih, Pak. Tapi kan tergantung temanya, Pak. Kalau temanya Indian, bapak rambutnya dikepang. Ah, ribet. Kalau yang bisa digerai, temanya apaan ya? Roland tahu, Pak. Apaan, Ron? Temanya horor. Bapak jadi genderuwo. Nih Bang Pandu. Ya. Kembaliannya. Makasih ya. Sama-sama, Pok. Sama sekalian saya mau nanya. Nanya apaan? Po Edah, kalau lagi ngambek sama Bang Bowo, biasanya kalau biar nggak ngambek lagi gimanain? Emang siapa yang lagi ngambek? Windy. Yang bener. Bener. Oh, Digimanain, Pok? gimana ya? Saya mah jarang ngambek. Masa sih? Iya. Lah saya mah ya kalau lagi kesel, ya udah langsung ngomel aja. Kagak pakai ngambek-ngambekan. Enggak, ini gini loh, gini. Maksudnya seandainya gitu. Pok Edah lagi ngambek sama Bang Bowo. Terus biar nggak ngambek lagi gimana? Bisa kagak nanya-nanyanya ntar aja. Tahun depan. Katanya tadi lagi buru-buru. Oh, iya, saya lupa lagi. Makasih ya, Pak. Ah, Roron tahu, Pak. Apaan, Ron? Temanya superhero aja. Emang superhero ada yang gondrong? Banyak, Pak. Ada Thor, Aquaman, sama Samson. Bapak cocoknya siapa? Kayaknya Aquaman kali ya, Pak. Soalnya dari berewokannya kayak Bapak. Yang bener. Bener, Pak. Coba deh pinjam HP Ibu. Ntar Roron liatin Aquaman kayak gimana. Bang! Bantuin, Bang! Ini lauknya pakai apaan aja? Pakai telur semur deh sama itu tuh, gorengan boleh. Oh, gorengannya sama semua? Beda-beda aja, campur-campur juga nggak apa-apa tuh. Oh iya. Bang, banyak nih Bang. 6 bungkus. Wih, banyak amat. Iya, teman-teman kos tuh pada nitip. Wah, kalau gitu dapat komisi dong. Enggak. Ah, iya. Gimana? Mbak Yuli udah ngasih komisi ke lu? Belum. Tanyain. Iya ntar. Mbak Yuli lagi ngitung total belanjaannya dulu. Kayaknya gede nih untungnya. Jadi udah inget belum? Kemarin sisa uang belanjanya berapa? Ya belum, Babab masih lupa. Diinget-inget lah, Bab. Ini juga Babab lagi nginget-nginget. Bibunya jangan ngajak ngobrol terus. Babab kalau mikir, kalau nginget-nginget itu harus konsentrasi, harus fokus. Kalau Bibu ngajak ngobrol terus, yang ada Babab nggak inget. Nah! Bib, ngagetin aja ah. Bukan ngagetin, tapi sekarang Babab inget. Ya jadi berapa? Kan semua sisa uang belanjaannya Babab kasihin ke Bibu. Bibu ngitung nggak? Ya enggak lagi, Bab. Soalnya Bibu kan langsung masak. Jadi uangnya Bibu taruh aja di dompet. Ya kalau kayak gitu mah berarti uangnya ada di dompetnya Bibu. Ah, Oh iya bener. Ya, Bab. Cuma segini sih, Bab. Perasaan seingat Babab kemarin Babab ngasihnya nggak selembar deh. Ya, perasaan Bibu Babab juga ngasihnya lebih deh, nggak cuma selembar. Ya kalau kayak gitu mah berarti Bibu yang harus nginget-nginget bukan Babab atuh. Nah. Astagfirullahaladzim, ngagetin aja. Ih, bukannya ngagetin, Bibu cuma baru inget. Kemarin itu kita beli gas, Bab. Alhamdulillah, kalau inget mah berarti uangnya nggak hilang. Kalau gitu berarti untungnya berapa? Ya cuma segini. Mending ngojek. Dapat 6 penumpang, dapat 60.000. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Saya mau jalan dulu, ikhtiar. Semoga sukses, Pak. Ya, terima kasih. Sama-sama. Kiri-kiri. Ini dompet siapa? Nggak tahu. Dompet penumpang yang tadi duduk di sebelah aku. Kok ada di kamu? Aku ambil. Kamu copet? Iya. Ini kerjaan aku sama Amanda. Kamu mau lapor polisi atau bergabung? Gat? Bagas? Pak, Bu. Gas, kamu itu kalau dipanggil orang tua, mbok yo disamperin toh. Jangan teriak tok. Ada apa, Bu?